Juan kapítulo 4. E historia di e muhé samaritana ku ta topa ku Hesus Het na e verhaal pos. van de Samaritaanse vrouw die Jezus ontmoet bij de put. Tres siman pasá, kuater siman pasá nos a les'é. 3, 4 weken geleden hebben we het gelezen. Siman pasá nos a pasa den un par di versíkulo di dje atrobe. Afgelopen week hebben we een aantal versen Pero ook bo sa ku e palabra di doorgenomen. Dios ta riku, no? Maar weet je dat het woord van God rijk is? Pasobra mi por les'é atrobe awe, anto bo ta bai siña otro kos Want ik atrobe. kan het vandaag nogmaals lezen en je leert iets nieuws. Paso siman pasá ora mi tabata papia. Want afgelopen week toen ik aan het praten was, Òf, si, Spiritu Santu a bisa, bisa e pueblo, nan no por bebe di dos pos. En zei de Heilige Geest, ze kunnen niet van twee El a putten wòrdu drinken. menshoná siman pasá. Het werd afgelopen week genoemd. Hopi bia bo ta skibi kos, bo ta prediká un kos ku bo a skibi ku Dios a inspirá bo, pero ora bo ta papiando Dios ta bisa bo algu. Vaak noteer je iets dat je heeft aangesproken, maar wanneer je aan het praten bent, dan raakt iets je Anto e ta aan. keda kologá. En het blijft hangen. Anto e ke bisa nos pa nos por avansá den bida, En het zegt ons dat als wij vooruit willen in het pa leven, nos por prosperá, zodat wij kunnen verspoeden, pa nos por bira lokual E a yama nos pa nos ta, om te kunnen worden wat Hij ons geroepen heeft om te zijn, nos no por bebe dos glas di awa. kunnen we niet uit twee verschillende glazen water drinken. Ta un awa nos por bebe fo'i dje. We kunnen maar uit één water Nos drinken. mester skohe kiko nos ta bai bebe fo'i dje. We moeten kiezen uit wat wij gaan drinken. Anto awe mainta, En vanochtend ta un mainta pa bo skohe pa is Hesus. een ochtend om te kiezen voor Jezus. Awe mainta ta un mainta pa bo bisa sí na Señor Hesus. Vanochtend is een ochtend om ja tegen de Heer Jezus Mi n ta te zeggen. papia ku bo di sí di aseptá Kristu. Ik heb het niet over ja dat je Jezus aanneemt. B'a asept'é Je kaba. hebt hem al aangenomen. Pero awor mi ta papia di sí di permití e Nou heb ik het over de ja die hem toelaat forma abo. om jou te vormen. Dirigí abo. Jou te leiden. Hasi ku bo manera e kier. Om met jou te doen zoals hij dat No wil. manera bo kier. Niet zoals jij dat wil. Pues den versíkulo 3 di Juan kapítulo 4, Nou, in hoofdstuk 4, vers 13. E ta bisa, Hesus a kontestá i a bis'é, Ken ku bebe di e awa aki lo bolbe haña set. Ma ken ku bebe di e awa ku ami lo dun'é, lo no haña set nunka. Ma e awa ku ami lo dun'é, lo bira den dje un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Jezus antwoordde, wie van het water uit deze put drinkt, krijgt weer dorst. Maar wie van het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Dat water zal in hem als een fontein worden waar eeuwig leven voortkomt. Ke men tin dos awa. Dus er zijn twee wateren. Bisa tin dos awa. Bisa hende band'i bo, ta Zeg. dos awa tin. Zeg tegen de persoon naast je, er zijn twee wateren. Si? Bo por bebe Spa òf bo por bebe Aqualectra. Je kunt spawater drinken Ta dos of awa tin. tapwater drinken. Er zijn twee soorten Dos water. sorto di awa. Twee soorten water. E awa aki el a bisa, Hij zei, dit water anto e hier awa ku ami por duna abo. en het water dat ik jou kan geven. Awor esun aki, Nou, dit water, esaki ta e traishon, e triki di kos. dit is het bedrog. E het awa ku ta trucje. aki ta bo dilanti tur dia. Het water dat hier is, staat altijd Bo voor por je. yega asina trup, b'a haña e awa, Je at'é. kunt zo draaien en het water is er. Bo ta yega mishi b'a haña e awa. Je raakt E ta het bo aan dilanti. en het is voor je. E t'ei pa bo kue. Het is er om te pakken. Pero e awa otro, Maar het andere water, bo tin ku bin serka mi pa ami duna abo. je moet dan bij mij komen zodat ik het aan jou geef. Anto ora bo bin serka mi, En wanneer je bij mij komt, kosnan ta bai pasa. dan gebeuren er dingen. Ki ta pasa? Wat gebeurt er? Wak e muhé a bin serka Hesus, ki a pasa? Zie je, deze vrouw kwam bij Jezus. En wat was er gebeurd? E muhé ta sabí. Want die vrouw is slim. E muhé no ke set mas. Die vrouw wil niet meer dorst hebben. E muhé ke awa aki. Deze Ku Hesus vrouw por dun'é. wil het water hebben die Jezus haar I kan den versíkulo geven. 5 ta bisa, En bij vers 15 E zegt muhé het, bis'é, Señor, duna mi e awa aki, pa mi no haña set i pa mi no tin mester di bin te akinan pa saka awa. Ke men si bo tin un awa asina bon, duna mi awor. Dus als je zulk goed water hebt, geef het me nu. Duna mi awor. Geef het me nu. No, mi no mester bai kas bai pensa bin bèk. Nou, ik hoef niet naar huis te gaan om Duna mi erover na awor, te mi kere. denken. Ik geef het me nu. Ik Anto wil mi het. kere, kualke un di nos lo a bisa mesun kos. En ik denk elk een van ons zou hetzelfde Si hebben nan gezegd. bisa bo, Ey, tin un awa akinan ku bo bebe for dje, bo ta haña set atrobe. En zeg als een water hier is waar je weer dorstig van wordt. Òf bo tin un otro awa akinan ku ami por duna bo, Maar ik ku heb- nunka mas lo bo no haña set. Maar ik heb een ander soort water waar je van drinkt en je nooit meer dorstig zal Pa zijn. ki lo bo skohe? Waarvoor zal je kiezen? P'esun ku nunka mas lo bo no haña set. Voor degene waar je nooit meer dorstig van zult worden. Pero pa bo bebe dje esei, Maar om van deze te kunnen drinken, tin un problema chikitu. is er een klein probleem. Ta mi tin ku duna bo. Ik moet het jou geven. N ta ferfelu mi ke hasi ku bo. Ik wil niet moeilijk met Ta je tenta doen. mi ke tenta bo. Ik wil je ook niet plagen. Ta mi tin'é. Ik heb het. E n' ta gewoon bashá den un pos. Het is niet zomaar gegoten in een Un put. ta awa ku hende a traha. Het is geen water dat men Un ta hende gemaakt heeft. koba pone awa. Het zijn die mensen die E gegraven awa ki ta hebben. fo'i di mi, e ta sali bin, anto mi ta duna bo. Het is water dat uit mij E voortvloeit awa aki ta en bin ik jou for di mi geef. paden, e ta bin pa abo. Het water komt uit mijn binnenste naar jou toe. E no ta barata. Het is niet goedkoop. E awa aki sanger a wòrdu deramá pa mi por duna bo. Dit water is bloed voor uitgestort, zodat Pa ik mi het aan jou duna bo e awa kunt aki, mi geven. mester a bandoná gloria. Om jou dit water te kunnen geven, moest ik uit mijn glorie Mi stappen. mester a laga mi shelu, mi tata su kas. Ik moest de hemelen, mijn vaders huis Pa mi bira achterlaten. manera hende. Om zoals mens te kunnen Pa worden. mi kana meimei di bosnan. Om tussen jullie te lopen. Anto bo ta kere mi ta bent'é den un pos pa ora bo haña ta bon bo bin ku'é. En denk je dat ik dat in een put gooi, zo wanneer jij zin hebt en om het te komen drinken? Bo ta kere mi ta bend'é barata, un Denk je dat ik euro. het goedkoop E euro's awa aki verkoop? a paga ku sanger. Dit water is betaald met bloed. E awa aki ku lo bo bebe di dje. Dit water waarvan je zult Hesus a drinken, muri na krus p'e. is Jezus voor aan het kruis gestorven. Kon bo ta kere ku abo ta yega iglesia ora bo ke, Hoe denk- kon ku bo ke, anto bin bebe awa di dje. Hoe denk je dan dat je naar de dienst komt wanneer je wilt, hoe je wilt en drinkt wanneer jij dat wilt? Kon bo ta kere bo ta forniká, Hoe denk je dan dat je, over, dat je adulterá, onrein leeft, gaña, overspel hòrta, pleegt, liegt, mata, steelt en doodt anto bebe dje awa aki ku En- ami tin pa duna bo? en dan van het water No, no, drinkt no, dat no, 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 ik no. heb om jou te Bo ta geven. gran kibuká. Je, bent, je hebt het helemaal Si verkeerd. bo ke awa aki, Als je dit water bo wilt, tin ku hasi algu. moet je wat voor doen. Bo tin ku bin serka mi. Je moet bij mij komen. Bo tin ku bin serka mi. Je moet bij mij komen. Bo no gusta mi, Je houdt niet van bo mij, n' por haña mi awa. dan kan je mijn water niet krijgen. Bebe bo pos numa. Drink maar uit je eigen put. Bo bebe bo pos hopi tempu kaba, toch? Je hebt al lang uitgedronken, of niet? B'a purba riba bo mes hopi tempu, Je toch? hebt het al in eigen kracht geprobeerd, Huh? of niet? B'a purba ku diferente hòmber, toch? Je had dan met verschillende mannen geprobeerd. B'a purba ku diferente muhé, Je hebt toch? met verschillende vrouwen uitprobeerd. B'a purba ku droga, toch? Je hebt dan met drugs uitprobeerd. Sigui purba. Probeer het maar verder. Sigui purba. Ga dan maar door. Pero si bo ke, Maar als je wil, ami tin e dan awa. heb ik het Ku ta water duna bo bida. die jouw leven Ku geeft. nunka mas lo bo tin Dat je set. nooit meer dorstig zult zijn. Pero bo tin ku bin serka mi. Maar je moet bij mij komen. Anto ora bo bin serka mi, En wanneer je bij mij komt, ki ta pasa? wat gebeurt er dan? Den versíkulo 16. In vers 16. Hesus a bis'é, Bai yama bo esposo bin aki, at'é e problema a start. En Jezus zei, ga uw man eens halen. En hier begint het probleem. Je kan niet bij mij komen Bo no por bin serka mi. en dan ga ik spelletjes met jou spelen. Anto mi ta bai hunga wega Ik ku bo. weet dat je in de zonde bent. Mi sa ku bo ta biba den piká. Dus als je bij mij wil komen, Pues si bo ke bin serka mi, moeten we even serious talk hebben. nos tin ku papia serio. Moeten we zonde exponeren. Nos tin ku eksponé piká. Nos tin ku saka piká afó. P'esei hopi hende un ta nan ke awa pero nan no ke Hesus. Er zijn mensen dan, daarom zijn er veel mensen die het water willen, maar Jezus Nan niet. ke biba dushi pero nan no ke kambia. Ze willen fijn leven, maar ze willen niet veranderen. Nan ke bin iglesia djadumingu, aleluya, gloria a Dios. Ze willen zondag naar de dienst komen en gloria, Djaluna bo halleluja. mama. En dat. Paso nan ke awa si. Want ze willen wel water Nan hebben, no ke Kristu. maar ze willen Christus Ora niet bo ke hebben. Kristu, Wanneer je Christus e ta wil, bisa bo e hòmber ku bo tin ei. zegt het die man daar die je E n' ta hebt, di bo. is niet van jou. Lag'é. Laat E hem. muhé ku bo tin Die ei. vrouw die je daar Un ta hebt, di bo. is niet van jou. Lag'é. Laat haar. E kon ku bo ta papia ei. Dat waar je, hoe je Ta praat. gaña bo ta gaña. Je liegt. No papi'é. Praat het niet. Anto koni nos no gusta nan. Wij houden niet van dit soort dingen. Nos gusta hende bisa nos, Dios ta bon. We vinden het fijn als Nos ta bai mensen shelu. tegen ons zeggen, God is goed. Aleluya! Gaat naar de Dios ta bai hemel. bendishoná bo. Woo! God gaat je zegenen. Kandela! Wauw, vuur. Niun kandela, ruman. Sali fo'i piká. Geen enkele vuur. Sali fo'i piká p'e kandela por bin. Kom uit de zonde. Sali fo'i bida impuru. Kom uit het onrein E ora e leven. kandela ta bin. Dan komt het E ora e vuur. spiritu ta bin. Dan komt de E geest. spiritu no por yena bo. De geest Si kan bo ta je niet biba vullen den dos bida. als je twee verschillende levens Ku bo ta leidt. bebe dos beker. Dat je uit twee bekers drinkt. Skohe awe ki bo ke bebe, ruman. Kies vandaag waaruit je wilt drinken. Sea bo ta bebe esaya òf bo ta bebe esaki. Of je drinkt die of Ku die. tur su kachi kachi nan aden. Met alle troep erin. Awe Hesus ta bisa bo. Vandaag zegt Jezus tegen jou. Disidí. Beslis. Disidí. Beslis. Disidí. Beslis. Awe. Ken Vandaag lo bo sirbi? wie je dient. Dios no a trese nos famia te akinan. God heeft ons gezin niet helemaal hier naartoe gebracht. Pa nos hasi hende kontentu. Om mensen een beetje happy te maken. Bo ta kere Hesus a bin na e pos pa hasi muhé kontentu? Denk je dat Jezus tot de put kwam om deze vrouw een beetje blij te El a bin maken? pa hasi muhé liber. Hij is gekomen om deze vrouw vrij Anto te ora bo ta maken. En liber, wanneer je vrij bent, outomátikamente bo ta ben felis. je automatisch blij. Pero pa bo bira liber, Maar om vrij te kunnen bo zijn, mester aseptá bo piká, moet je, arepentí di bo piká, moet je aannemen dat je hebt anto gezondigd, tuma e awa. berouw hebben en van het water drinken. Ban den Joshua kapítulo 24. E buki di Josué, Laten we naar Jozua gaan, hoofdstuk 24. kapítulo 24. E ta bisa, P'esei anto, teme Señor i sirbié, ku sinseridat i den bèrdat. I pone un banda e diosnan ku boso tatanan tabata sirbi na e otro banda di riu Eufrates i na Egipto, i sirbi Señor. I si ta agradabel den boso bista pa sirbi Señor, skohe, i si ta desagradabel den boso bista pa sirbi Señor, skohe pa boso mes awe kende boso lo sirbi, sea e diosnan ku boso tatanan tabata sirbi, kualnan tabata na e otro banda di riu Eufrates, òf e diosnan di e amoreonan den kende nan tera boso a biba, ma pa loke ta ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Heb daarom diep ontzag voor de Heere en dien hem oprecht en trouw. Doe de afgodsbeelden die uw voorouders aan de Eufraat in de Egypte vereerden, voor altijd weg. Aanbid alleen de Heere. Maar als u de Heere niet wilt gehoorzamen, besluit dan vandaag nog wie u wel wilt gehoorzamen. Zullen dat de goden van uw voorouders aan de overzijde van de Eufraat zijn, of de goden van de Amorieten in dit land? Maar ik en mijn gezin, wij zullen de Heere dienen. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ik en mijn gezin zullen de Heere dienen. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Maar ik en mijn gezin Het is zullen een de Heere persoonlijke dienen. beslissing. Het is een decisión personal. Het is een beslissing dat jij moet nemen. Het is een decisión ku abo tin ku tuma. Wat wil je doen? Kiko bo ke Het is toch jouw leven? E ta bo bida toch? Niemand kan je forceren. Niun hende no por forsa bo. Niemand kan je dwingen. Niun hende no por forsa bo. Jij moet beslissen Abo tin ku disidí. wat je met je leven gaat doen. Kiko bo ke hasi ku bo Het bida. is in jouw handen en alleen maar in jouw E ta handen. den bo man i den bo man so. No e ta. e no por disidí esaki pa bo. Niemand kan dit voor je Mi por beslissen. grita, saka, mi kore, kore, kuantu ku mi ke. Ik kan het uitroepen, uitschrijven, al mijn Si ingewanden abo no uit. disidí, Als jij niet beslist, e no ta kambia nada den bo bida. verandert het niets in jouw leven. Akinan el a bisa nan. Hier zei hij tegen hun, P'esei anto teme Señor. E promé ku e ta bisa nan, ke e ta bisa nan? Het eerste Teme wat hij zegt, Señor. heb ontzag voor de Heere. Teme Señor. Tin temor di dje riba bo bida. Heb ontzag, vrees de Bo sa ki Heere. temor ke men? Weet je wat Pa bo vrees tin is? respet, Het betekent om ontzag te hebben. reverensia. Eerbied. Pa bo ta delikado ku kuidou ki bo ta hasi, ki bo ta papia, ki bo ta bisa. Dat je heel Paso bo ta Gevoelig. konsiente ku Dios ta bo Dios. dat je gevoelig omgaat met de dingen van God. E ta skucha bo. Hij E ta mira bo. ziet je, hij E ta hoort je. tende bo. Hij hoort je. Ora bo ta den bo kamber bo so. Wanneer je alleen in Ora je bo ta tras di kamer bent. computer i ta traha bo kosnan. Wanneer je achter de computer bent aan het werken. Ora bo ta mira site pornográfiko. Wanneer je op de pornografische E site ta wak bo. Hij ziet E ta jou. bisa bo mi no a krea bo p'e kos aki. Hij zegt, hij, ik heb je niet hiervoor Ora bo ta den bo geschapen. huki ta pensa maldat. Als je in je hoekje bent en aan slechte dingen denkt. Ora bo ta pensa kon bo ta bai kue hende kabes abou. Oh, wanneer je denkt hoe je men gaat Temor di belazeren. Dios ta pone ku bo ta wanta, bo ta stop. Bo ta bisa Señor pordona mi. Vreze God doet je stoppen en dat je zegt, Heere, vergeef me. Ora bo ke papia malu di un ruman. Wanneer je het slecht wil praten over een broeder of een zuster. Asta Zelfs, si e ruman a faya ku bo. zelfs als ze jou gefaald hebben. Asta si e ruman a faya ku bo. Zelfs als ze je Wak kon gefaald bo ta hebben. papia di dje. Let op hoe je No over ze praat. akus'é. Pasobra ora abo akus'é, b'a pone bo mes riba stoel di Dios. Beschuldig ze niet. Wanneer je dat doet, dan ga je op de stoel van God E zitten. americano di only God can judge me. De Amerikaan zei, alleen de Heere kan mij Anto hopi bia e oordelen. hóbennan ta bisa only God can judge me. En vaak zegt de jeugd, Pa nan biba nan bida di porkaria. en terwijl ze een onrein leven leiden. Only God can judge you. Alleen God kan je Anto oordelen. kuidou p'e huisio no bin awoki riba bo. En pas op dat die oordeel niet op Drecha je bo komt. kaminda. Maak je wegen recht. Kambia bo bida. Verander je leven. Pone piká un banda. Zet zonde opzij. Biba santu. Leef heilig. Dios tin mas pa bo ku bo mes por imaginá bo mes. God heeft meer voor je dan je Tin un kunt yamada riba voorstellen. bo bida. Er is een roeping Tin op un je propósito pa bo. Er is een doel voor Tin jou. algu ku Dios a krea bo p'e. Er is iets waarvoor God jou geschapen heeft. I abo so por hasié, ruman Anthony. Alleen jij kan het doen, broeder No tin Anthony. un otro hende ku por hasi kos ku Dios a pone pa abo Er hasi. is niemand anders die kan doen wat Nos jou, tur a wòrdu kreá úniko. wat God weggelegd heeft dat jij gaat doen. We zijn allemaal uniek geschapen. Rumannan, antianonan, famianan. Broeders en zusters, Antillianen. Nos no bin n'e pais aki We zijn niet naar dit land pa nos bira gekomen limosnero. om bedelaars te Nos worden. no bin pa e pais aki We zijn niet naar dit land pa gekomen nan tin nos primí den schuldsanering. zodat ze ons onderdrukt houden in de Nos no schuldsanering. bin n'e pais aki We zijn niet naar dit land pa nos gekomen tuma uitkering. om uitkering te Nos a bin ontvangen. n'e pais We aki zijn naar dit land si bo no toegekomen. tabata sa Als je het niet pa weet, nos trese Cristo, Om pa nos Christus hiba te brengen. evangelio, Om het na un nashon evangelie ku te brengen. bira su lomba pa Dios. Het is een natie die zijn rug heeft toegekeerd naar God. Djaweps nos tabata den kaya, Donderdag waren we in de straat. ta evangelisá, het partiendo evangeliseren. folder, moviendo. Folders aan het I ta uitdelen. tristu pa mira ku hulandes ta bisa bo bai for di aki. En het is heel diep triest om te zien dat de Nan ke ni Nederland papia zegt, ku bo. ga weg van hier, ik wil niet praten. Nan ke tende mas. Ze willen niet meer horen. E pais aki ta den dekadensia profundo. Dit land is in een diepe afgrond. Awor no ta solamente e hulandes. Het is niet alleen de Nederlander. No ta solamente nan. Het is niet hun alleen. Nos yunan di tera tambe. Nan tambe ta bisa nos. Zij zeggen ook tegen ons, Nos no ta interesá. we zijn niet geïnteresseerd. Paso nan a bira meskos ku hulandesnan. Omdat ze hetzelfde zijn geworden als Nan a bira als de Nederlanders. sinvergüenza. Nos mester tin pashon, We rumannan. moeten passie hebben, broeders en Pa zusters. salba almanan pa Om Cristo. zielen te winnen voor Christus. Nos mester tin pashon, We rumannan. moeten passie hebben, broeders Pa en bai hiba e zusters. mensahe. Om een boodschap te gaan brengen. Tin un hende den bo kas Er ku mester is tende e mensahe. Iemand in je huis die de boodschap moet Tin un horen. hende den bo besindario. In je buurt. Den bo trabou, ruman Op je Eleazar. werk. Hay alguien que necesita escuchar ese mensaje Er is de iemand die de esperanza. boodschap, Y hoop Dios van te hoop. puso a ti ahí para compartir ese En mensaje. God heeft u daar geplaatst. Hablando papañol, el holandés, bruá, tur, Dios a pone abo pa salba nan. God heeft u daar geplaatst om ze te Paso ora redden. bo papia, Wanneer je spreekt, no ta importá ku bo hulandes ta malu. maakt niet uit of je Nederlands niet goed is. Spiritu di Dios lo konvensé nan. De geest van God zal ze Dios a overtuigen. yama bo pa bo hasi un trabou p'e. God heeft je geroepen om een werk voor hem te Lanta. doen. Sta op. Sirbi Dios. Dien God. Ku tur lokual tin den Met bo. alles wat in je is. Kada un di nos, Dios a yama nos. Elk een van ons is geroepen Pa bai door God. i Om te gana gaan almanan pa Cristo. en zielen te winnen voor Pero Christus. nos tin ku bin serka dje. Maar we moeten bij hem I komen. bebe di e awa. En van het water drinken. Sirbié ku temor. Dienen met Ban den vrezen. Proverbionan kapítulo 2, Laten we in Spreuken hoofdstuk 2 gaan. versíkulo 1. Vers 1. Proverbio kapítulo 2, versíkulo 1. Einan e ta papia di temor di Señor. E ta bisa mi yu, si bo ke risibí mi palabranan i mi mandamentunan den bo, hasi bo orea atento na sabiduria. Inkliná bo kurason na komprondementu, pasobra si bo sklama pa disernimentu, halsa bo bos pa komprondementu. Si bo busk'ele manera plata, rondi'é manera tesoro skondí, e ora ei lo bo diserní e temor di Señor i diskubrí e konosementu di Dios. Mi ta les'é pa bo na papiamentu atrobe. Mi ta les'é na papiamentu pa bo atrobe. Yu, si bo tuma mi palabranan hasi di bo, warda mi mandamentunan den bo mente, si bo habri bo orea pa sabiduria i bo mente pa konosementu, si en bèrdat bo yora pa komprenshon i grita pa haña konosementu, si bo busk'é manera ta tras di plaka bo ta, òf manera ta kore bo ta kore tras di un tesoro skondí, e ora ei lo bo komprondé kiko ta nifiká tin rèspèt di Señor. E ora ei lo bo diskubrí ki ta nifiká siña konosé Dios. Ke men, kiko nos tin ku hasi? Dus wat moeten wij doen? Kore su tras. Achter hem aanrennen. Yora p'e. Uitroepen. Busk'é. Hem zoeken. E no mester ta òf òf. Het moet niet of-of zijn. Mi bida no ta òf òf. Mijn leven is niet of-of. Mi bida ta esaki. Het is dit. Òf nada. Of niets. Sea mi ta biba pa Dios. Of ik leef voor God. Òf mihó mi muri. Of beter sterf ik dan. Anto Dios ta buskando hòmber i muhénan asina ei. En de Heere God zoekt zulks man en vrouwen. Ku desishonnan firme. Die standvastige beslissingen nemen. Dios no mester un sòpi slap, lali lali. Heeft geen slappe soep nodig. Dios no mester un stòpi sin nada den dje. Hij heeft geen soep nodig waar niks in zit. E mester un kos sterki. Hij heeft een sterk nodig. Fuerte. Stevig. Ora hende bebe di bo. En wanneer mensen van je Nan mester drinken. bisa, Wauw! Moeten ze wauw zeggen. Pasobra Bijbel di. Want de Bijbel zegt. Ora bo bebe fo'i dje. Als je van hem drinkt. For di bo paden. Vanuit jouw Lo binnenste. brota awanan ku ta duna bida. Zal levend water Ke men ora e awa ei ta overstromen. brota, hendenan mester haña bida. Dus wanneer het water overstroomt, krijgen deze mensen Ta kon leven. serio nos ta papia di dje, We hebben het rumannan. over iets serieus. Hendenan ta mata nan kurpa riba e pais aki tur dia. Er zijn mensen die dagelijks Hendenan ta zelfmoord bula dilanti trein. plegen in dit land. Nan ta Voor een bula via trein edifisio. springen, uit gebouwen springen. Hendenan ta deprimí den nan kas. Mensen zijn gedeprimeerd in hun Nan no ta huis. ni habri nan bentana i kamber mas. Ze doen niet eens hun ramen Pasobra meer nan no tin open. speransa. Omdat ze geen hoop meer Nan tin hebben. plaka. Ze hebben geld. Nan tin karchi dòkter. Ze hebben een Nan tin dokterskaart. e mihó benefisionan. Ze hebben de beste Pero voorzieningen. nan falta Cristo. Maar ze missen Nan falta Christus. bebe dje awa. Ze missen het Anto drinken den mi van het Bijbel a water. bisa ku ta abo tin e awa. En mijn Bijbel zegt dat jij het water hebt. Bis'é banda di bo ruman. Zeg tegen degene naast Puntr'é je. su nòmber, pasobra ku Vraag ta ze zijn serio. naam. We moeten iets serieus maken. Puntr'é ki su nòmber ta. Vragen wat de naam, hun naam is. Si bo ta wak nos na kas ei, puntr'é hende banda di bo, ta ki bo nòmber ta atrobe? Als je thuis aan het volgen bent, vraag degene naast je, wat is je Bis'é naam? ruman, Zeg broeder, ta zuster, bo tin e awa. jij hebt het water. Bis'é ruman, Zeg hem, ta fo'i bo e ta bai brota. het gaat vanuit jou overstromen. Ora hende bin bo kas, nan no ta bin hasi redu mas riba pastor. Als mensen bij jou thuis komen, gaan ze niet meer roddelen over de voorganger. Ora hende bin bo kas, nan ta bai tende mensahe di evangelio. Als ze bij jou thuis komen, horen ze Tur de hende ku drenta boodschap bo het kas ta even- bai tende dje amor di Dios. Iedereen die bij jou thuis komt, hoort de liefde van, hoort van de liefde van Antes God. hende ta bel bo pa tende nieuws, oud nieuws, redashi. Vroeger belden ze om geroddel te horen. Nan ta bel, bo sa, bo sa ki mi ta papia, bo sa bon bon ki Je mi ta papia weet di dje. precies waar ik het Yu over di heb. Kòrsou mi ta, mi tambe. Ik ben ook een Curaçaoenaar. B'a tende ki a pasa ku tal hende na Saliña. Heb Mi ke je- men wak, mi ta biba na Hulanda. Ki ta interesá mi ki ta pasa ku hende na Saliña? Het interesseert me niet wat er in de Salia gebeurd is. B'a tende ki a pasa Heb je ku gehoord? tal i tal pastor? Wat er met die en die voorganger is gebeurd? Anto abo ki bo ta kontestá? En wat antwoord jij nu? No, mi n'sa nada. Nee, ik weet van niets. Bo ta hasi manera bo n'ke tende, bo Je mane? doet alsof je het niet wil horen. Si bo no ke tende, bo ta bisa ruman. Als je niet wil horen, zeg Mi no je, tende, ik heb het niet mi gehoord no ke tende tampoko. en ik wil het ook niet Pero mi por horen. konta bo un bon notisia. Maar ik kan je wel wat Paso goed den nieuws mi ta vertellen. brota bon nobo. Want in mij Den mi ta brota awa di bida. stroomt Den het mi ta leven brota water. algu ku ta bai duna bo bida. In, iets, in mij stroomt iets dat je Pa bo leven laga gaat geven, redu poko. Zodat je het geroddel aflaat. Ora nos kuminsá papia asina. Wanneer we zo beginnen met te praten, Hendenan ta bai kambia. gaan mensen veranderen. Hendenan ta bai stòp di bel bo. Ze gaan ophouden met je te bellen Pèrdè bo tempu. en je tijd verkwisten Hundi bo tambe den piká. en jou ook meeslepen of naar Ban den beneden Juan trekken in de 2, zonde. 2 Juan. 2 Juan. In 2 Johannes, 2 Juan. Mi ta lesa versíkulo 7. begin te lezen vanaf vers 7. Pasobra hopi gañadó a sali bai den mundu. Bo a tende? Bo a tende? Bo ta tende? Masha gañadó mes tin. Bo ta lesa esei toch? Kuantu gañadó a sali bai? Hoeveel misleiders Den iglesia tambe nan ta. Ze zijn ook in de gemeente. Tin pastor tambe ku ta gañadó. Er zijn ook voorgangers Tin die lidernan leugenaars. tambe ku ta Er gañadó. zijn ook leiders die voorgangers Tin die, die karnénan ku ta leugenaars. kabritunan yama. Er zijn schapen die eigenlijk geiten No, zijn. ami no a yama niun hende kabritu aki Ik den. heb niemand hierin een geit genoemd. Beibel a bisa. Het is de Bijbel die dat Tin zegt. karné, Er zijn tin schapen kabritu. en er zijn geiten. Tin ta grita bè, Er zijn een tin aantal. ta grita ba. Nan parse otro, Ze lijken op nan ta elkaar, mesun kos. maar ze zijn niet E hetzelfde. karnénan ta di Hesus. De schapen zijn van E kabritunan Jezus, ta di de Satanas. geiten zijn van Satan. Ora ku e telefòn, bo tende Als je bè. telefoon opneemt en Bo je sa dat ki bo tin hoort, ku hasi. weet je wat je moet doen. Ta kos serio nos ta We papia. hebben het over iets serieus, Ora ernstig. bo habri bo Facebook, Als je je bo Facebookpagina mira opent bè. Ser'é. en je bij ziet, moet je het dicht doen. Awor e ruman ta pone bè, En nou zet die ene bij anto abo ta mas grandi ainda pa bo sinta lesa nan tur. en jij bent nog erger die het gaat Nada lezen. hasi bo no tin. Heb je niets anders te doen? Tuma tempu pa gana alma pa Kristu. Neem de tijd dus om zielen te Hendenan ta winnen. bai pèrdí, tanten nos ta hasi Men- payaso riba Mensen Facebook. gaan verloren terwijl we grapjes aan het uithalen zijn. Si bo no por evangelisá kuné, Als je er niet mee kunt Ser'é. evangeliseren, doe het dicht. Hóbennan, Jongelui, si bo no por evangelisá kuné, als je niet ermee kunt Ser'é. evangeliseren, paso esei lo bira trampa ku ta buta bo kai. doe het dicht, want dat zal de val zijn die je doet vallen. Si bo WhatsApp, ta ku muhé straño, ku hòmber straño, bo ta papia meianochi Als je riba met kama je- drumi, ora Wat- bo kasá ta na soño. WhatsApp bent met vreemde mannen of vrouwen terwijl je echtgenoot of Ser'é. echtgenote slaapt, doe het dicht, doe het weg. Si bo no por, Als je het niet kan, dal e abou, trapa riba dje. gooi het op de grond en trap het stuk. Kumpra un Nokia. Koop een Nokia. Esei lo hiba bo shelu, kumpra un Nokia. En als dat je naar de So hemel Beibel leidt, ta bisa, koop si een bo Nokia. man ta hasi bo peka, Want de Bijbel zegt, kòrt'é kit'é afó. als je handje doet Si bo zondigen, wowo ta hasi bo peka, Als je- sak'é. ogen doet Si bo zondigen, telefòn ta buta bo peka, als je telefoon bent'é afó. je doet zondigen, gooi Si ta het bo weg. Facebook ta buta bo hasi payaso, Als je Facebook je deshasí doet, di dje. Mihó bo yega shelu sin Facebook, beter ku bo bai fièrnu. Ata mi aki den fièrnu, ami aki. Selfie den fièrnu. Rumannan, Broeders en ta zusters, kos serio nos ta papia we di hebben het over iets Ta dat over di ernstig is. bida ku morto. Het is over leven en dood. Lus ku skuridat. De licht en, do en No tin duisternis. tempu pa hasi wega. Er is geen tijd om spelletjes te spelen. Paso Satanas ta bai rònt. Want de duivel gaat rond Manera un leon ku ta gruña. als een brullende leeuw. Nan di e no tin djente. Ze zeiden dat hij geen tanden Den heeft. iglesia nan ta bisa, no, Satanas ta gruña, pero no tiene diente. Ze zeggen nee, Satan heeft geen Anto tanden. e Beibel ta gaña. En dan liegt de Bijbel dan. Beibel di e ta buska ken e por devorá. De Bijbel zegt hij zoekt wie hij kan Ke men verslinden. un ta planchi e tin. Dus hij Ta heeft djente skèrpi e tin. geen kunstgebit, maar scherpe tanden. Anto ora e haña abo. En wanneer hij jou te pakken Ta krijgt hasi prèt, en die grapjes e ta uithaalt devorá bo. en die verslindt hij jou. Asina ta, ruman. Zo is het. Juan Johannes Buki di 2 Juan. Palabra bisa kinanan. Het woord zegt hier. Ta lesa versíkulo 4, djis pa mi bisa bo un kos chikitu. Ik lees vers 7, E ta 4. bisa, Mi tabata masha kontentu di haña algun di bo yunan ta kana den e bèrdat. Skucha bon, shonnan. Hij zegt, ik heb ervan genoten enkele van uw kinderen te ontmoeten die zich door de waarheid laten No laga leiden. algun di e yunan di House of Worship ta kana den e bèrdat. Laat het niet zijn dat een enkele van de kinderen van House of Laga nos tur Worship kana den e bèrdat. in de waarheid wandelen. Laten we allemaal in de waarheid wandelen. Laga nos tur biba bon. Laten we allen goed leven. Laga nos tur Laten we allen tin temor di Señor. de vreze Gods hebben. Versíkulo 7. Vers 7. Pasobra hopi gañadó a sali bai den e mundu, esnan ku no ta rekonosé ku Hesukristu a bin den karni. Esaki ta e gañadó i e antikristu. Mira bon pa boso mes, pa boso no pèrdè loke boso a alkansá, ma pa boso risibí un rekompensa kompleto. Ken ku bai muchu leu i no ta pertenesé den e siñansa, permanesé den e siñansa di Kristu, no tin Dios. Esun ku ta permanesé den e siñansa, esei tin tantu e Tata komo e Yu. Si un hende bin serka boso i no ta trese siñansa aki, no risibié den boso kas i no yam'é bon biní, pasobra esun ku yam'é bon biní ta partisipá den su obranan malu. Pas op voor de misleidende leraren die in deze wereld rondlopen. Zij beweren dat Jezus Christus als, niet als een mens van vlees en bloed gekomen is. Daaruit blijkt dat zij bedriegers en antichristen, vijanden van Christus zijn. Wees daarom op uw hoede. Anders doet u alles teniet wat wij tot stand hebben gebracht en krijgt u niet uw volle loon. Wie verder gaat dan wat Christus ons geleerd heeft, heeft geen gemeenschap met God. Maar wie zich houdt aan wat Christus ons geleerd heeft, heeft niet alleen gemeenschap met hem, maar ook met zijn Vader. Als u bij iemand komt om u, als u bij iemand komt om u iets anders te leren, laat hem dan niet binnen en groet hem zelfs niet. Want als u dat wel doet, bent u medeplichtig aan het kwaad dat hij aanricht. Bo ta partisipá den e maldat ku e ruman ta hasi Je, ora abo permitié drenta den bo kas. je bent medeplichtig aan het kwaad dat hij aanricht als je hem in je huis Ora toelaat. abo subi su Facebook. Als jij op hun Ora Facebookpagina abo gaat. sali bai keiru kuné. Als jij met ze uitgaat. Bo ta mesun pekador Je kuné. bent even zondaar als hun. Bo ta mesun pekador, bo ta mesun kulpabel. Je bent een zondaar en Ki schuldig. bo ta kere paso ta e hasié anto abo no hasié? Waarom denk je dat wanneer eh, dat zij het gedaan Ora bo ta hebben en huntu jij niet? kuné, Vanaf het moment dat je samen bo a bent tende, en je hebt het gehoord bo n' korigié, en je hebt hem niet gecorrigeerd, bo tambe ta partísipe. ben je medeplichtig. Señor su palabra ta bon kla, rumannan. Gods woord is duidelijk. Ami n' mira un kaminda meimei akinan. Ik heb geen tussenweg hier No ta mi gezien. palabra. Het zijn niet mijn Ta su woorden. palabra. Het is zijn woord. T'e awa. Het is het water. Bebe di dje awe. Drink van I ervan biba. vandaag en leef. E bèrdat lo hasi bo liber. De vrijheid zal u Ta vrijzetten. tempu pa skohe pa kana den e bèrdat. Het is tijd om te kiezen om in de waarheid te Ta tempu pa wandelen. skohe pa biba den e bèrdat. Het is tijd om te kiezen om in de waarheid te Ta tempu leven. pa bisa Señor, bisa mi tur kos numa. Het is tijd om te zeggen, Heer, zeg me alles maar. Señor, ta 40 aña m'a hasi. Heer, ik ben 40 jaar 40 geworden. aña m'a hasi. 40 jaar ben ik Desèmber geworden. m'a hasi 40 aña. In december ben ik Señor, 40 papia jaar ku mi geworden. pa kaba, promé ku mi muri. Heer, praat tot mij voor ik Bisa mi sterf. tur kos ku mi tin ku stòp hasi. Zeg me alles waar ik mee moet Tur kos ku ophouden. mi tin ku kuminsá hasi. Alles waar ik moet, dat ik moet beginnen te Tur kos ku doen. mi tin ku sigui hasi. Alles wat ik doorgaan moet. Paso mi no ke Mee pasa den mundu aki. Want ik weer niet het leven Anto doorgaan. djis m'a eksistí, anto mi no a biba. En alleen te bestaan en dan heb ik niet geleefd. Kaminda b'a yama mi pa mi biba. Terwijl u me geroepen hebt om te leven. El a bisa den e 24, Josué 24. In Jozua 24 zegt hij. El a sigui bisa i sirbié ku sinseridat. E ta bisa na hulandes getrouw. Getrouw. Amen. Fieldat. Trouwheid. Trouwheid? Trouwheid e ta bisa. 14. Trouwheid e ta bisa. Pa nos ta fiel. Na papiamentu e ta bisa sinsero. Oprecht en trouw. Laga nos ta sinsero. Laten we oprecht zijn. Sinsero ta bisa na papiamentu? Sí, ku sinseridat. Met oprechtheid. E ta bisa i ku ber i den bèrdat. Den sinseridat i bèrdat. Oprecht en trouw. E muhé den Juan kuater. De vrouw in Johannes 4. Ora Hesus a bis'é, Bai buska bo kasá. Toen Jezus tegen der zei, Ga je man E halen. di ku Hesus, Mi no tin kasá. Zei ze tegen Jezus, Ik heb El a geen man. kontestá, Bon. Ze heeft goed E no a geantwoord. gaña. Ze heeft niet gelogen. Esei ta En sinseridat. dat is oprechtheid. Mesora, Meteen. come clean. Wees eerlijk. No ta kuenta pidi ku dal un buelta bo trao pero ba ba huma e e sigaria pero ba unda ba kumpr'é. Niet Ba eromheen No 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 draaien tende en- ma mas i tal mas i tal mas i tal. Ik heb dit en dit en dit gedaan. Kla! Klaar. Mi tin tempi pèrdè. Ik heb geen tijd Pasobra te mi ke bira verliezen. liber toch? Omdat ik vrij wil worden, of Hopi niet? bia nos ta keda lora rond dje kos. Vaak blijven we om de dingen heen P'esei draaien. diabel ta keda ku un gara na bo En ten'é. daarom blijft de duivel met houvast. No, m'a kai den piká pasobra el a bèl mi, Want ik ben in anto zonde dor ku el a gevallen. yama mi, En doordat hij me anto dor ku gebeld ora si heeft. bisha kaba di ku mi dit en dat en zo en zeus en dit. No ta niun hende, ta bo debilidat, Het is niemand. ta bo gana di kos, Jouw ta bo zwakheid. sinbergwensa, Jij ta bo ke bebe di bo mes pos. Jouw zin hebben, je schaamteloosheid, je wilt uit je eigen put drinken. Ey, no ta rabia mi tabata, eh? Ik ben niet boos. Pero mi ta rabia ku e demoñonan ei si. Maar ik ben wel boos op die demon. Anto nan tin ku sali for e kas di Ze Dios. moeten uit het huis van God. E hendenan tin ku bira liber. De mensen moeten vrij worden. Dios no a yama bo pa bo kana doblá bou dje yugo di sklabitut. E no a yama bo pa djadumingu bo ta kontentu, djaluna bo ta tristu, djarason bo ta kontentu. No, no, no. El a yama bo pa bo biba un bida asina aki. Tur dia ku Kristu ta mas bendishoná God heeft je ke niet, dia dje guera. God heeft je niet geroepen om onder het juk van slavernij te leven. Awor si bo Dat ta je up and down. En als je Up and down. op en neer Up bent, and down. afwisselend in je bui, Ta abo. dan ligt het aan jou. Paso Hesus no ta up and down. Want Jezus is niet Hesus op en ta neer. up, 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 up and away. Jezus is op en ver weg boven. Bo ta komprondé? Begrijpen jullie het? Si awe bo t'ei, mañan bo n' t'ei. Als je vandaag ben je er, morgen Awe niet. tin risibimentu, Vandaag mañan bo t'ei atrobe. is de Awe ken su yu a batisá. communie, No doopdienst. ta nada, sigui asina, hè? Blijf maar zo. Sigui Geef asina, niet, hè? Blijf maar zo doorgaan. Sigui asina, hè? Bo mes ta zonza. Je wordt zelf duizelig. No por. Het kan niet. No por. Het kan niet. Dios su reino Gods ta koninkrijk wòrdu edifiká. wordt opgebouwd. Dios su reino Gods ta koninkrijk algu firme, is iets dat standvastig is. sólido, Sterk. baranka, Een rots. e no ta kambia. Het verandert niet. Ta hende Het zijn mensen, ta keda hasi e kos aki. blijven dit doen. Anto basta wak hende, rumannan. En ophouden met Bo naar sa mensen mester tende kijken. testimonio nan awor. Je moest, je hebben de getuigenissen Hende nan ta zojuist bisa, no, gehoord. nan a bai kiko, hende laga nan na kaya, hende laga nan na Nee, kaya. mensen hebben in de steek gelaten en zo. Skucha, Luister. Hesus nunka ta laga bo na kaya. Jezus laat je nooit in de steek. Bo sa kiko ke men muri? Weet je wat het betekent om te sterven? Bo sa kiko ke men muri? Weet je wat het betekent om te sterven? Bo a yega mira hende morto? Heb je dode mensen gezien? Antes mi tabatin masha rel mes ora mi bai entiero. Vroeger vond Nan ik ta het hinka eng. feneta, no? En dan staken ze die... Anto ora mi ta chikí, mi ta pensa mane e hende den ta bai sinti doló. En als kind dacht ik altijd dat ze pijn voelen als Mi je ta zo'n komprondé naald ku hende a insteekt. muri. En ik begreep niet dat die mensen Ora hende gestorven muri, zijn. hende no ta sinti doló. Als de mensen gestorven zijn, dan voelen ze geen pijn. Hende morto Een dode mens no tin mal beis. heeft geen slechte bui. Hende morto n' tin bon dia ku mal dia. Die hebben geen goede dag of slechte Hende dag. morto, awe nan ta kontentu, mañana tur dia nan ta mesun kos, di vries, morto. Elke dag is het hetzelfde bij hun. Morto. Bevroren en dood. Si nos ta morto, Als wij dood zijn, kon anto kada be ku mi bisa un kos bo ta sinti au. hoe kan het dan zo zijn elke keer als Kon ik iets anto kada zeg, be ku dat ruman je- hasi kiko bo a sinti kiko. dan voel je iets als ze iets Kon hebben anto gezegd. bo n' por pordoná. Hoe dan kun je Kon niet anto awe bo tin vergeven? bon beis, mañan bo tin mal En beis. vandaag heb je goede boy en Bo n' ta morgen- niun morto, bo ta bibu bibu. Je bent niet dood, je bent levend. Si bo ta morto, bo n' ta sinti e kosnan. Als je dood bent, dan voel je die dingen niet. Kon bo por tin rabia? Ora mi papia riba e nòmber, mi ta rabia. Als je over die naam hebt, dan krijg ik Kon bo por tin e koi? boosheid. Hoe kan je dat hebben? Kon bo por tin e koi? Hoe kan je dat hebben? Anto bo ta morto. En je bent dood. Anto bibu den Señor. En levend in de Heer. Bo n' ta niun morto. Je bent niet dood. E kosnan tur ta bisa ku bo no ta morto. Al die dingen Bo tonen karni ta bibu. dat je vlees nog leeft. Anto ta tempu En het is pa bo tijd krusifiká bo karni. dat je je, Anto biba pa Señor. je vlees kruisigt en voor de Heer leeft. Ta tempu Het is tijd pa bo skohe. om te kiezen. Skohe awe, rumannan. Kies vandaag, broeders Mi en n' tin nada mas zusters. di konta bo. Ik heb je niets meer te Skohe vertellen. awe ken bo ta bai sirbi. Kies vandaag wie je gaat Skohe dienen. awe pa ken bo ta bai biba. Kies vandaag voor wie je gaat Skohe awe leven. kua awa bo ta bai bebe. Kies vandaag voor uit welk water je gaat Skohe drinken. awe ki bo ta bai hasi, Kies Shimena. vandaag wat je gaat doen, Shimeen. Skohe awe. Kies vandaag. Skohe awe, rumannan. Kies vandaag, broeders en zusters. T'e koi so mi ta tin ku bisa bo. Dit is het enige wat ik je moet zeggen. Skohe awe. Kies vandaag. Mi sa. E ta zona hopi hopi fásil. Het klinkt Mi ke heel bisa bo erg makkelijk. ku e ta fásil Wil je tambe. zeggen dat het ook makkelijk is? Si nos ke, Als we het willen, si nos entregá, als wij willen si nos bin serka overgeven, Hesus, als we bij e ta Jezus komen, fásil. is het makkelijk. E ta hasié pa bo. Hij doet het voor je. Ora bo bai na e pos, Wanneer je naar de put toe abo gaat, tin ku ranka saka awa. jij moet dan putten. Abo tin ku ranka saka awa. Jij moet trekken en putten. El a bisa bo bin serka mi, Hij heeft je gezegd, kom mi ta tot mij, duna bo. dan geef ik het aan Pakiko je. bo ke sigui kansa bo kurpa? Waarom wil je je verder vermoeien? Pakiko bo ke sigui bringa? Waarom wil je worstelen? Hesus ke duna bo.